Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр эмиэ биир интэриэһинэй дьылҕа, олох, история. Биир сүнньүнэн үҥкүүнү кытта сибээстээх, ситимнээх. Биллэн турар, оттон үҥкүү бу искусство көрүҥэ киһини этинэн хаанын эрэ сайыннарарыттан ураты дьону сомоҕолуур күүстээх, итиэннэ киһини үрдэтэр, сырдатар күүстээх. Бу үҥкүү искусствотын кытта бэйэтин олоҕун ситимнээбит республикаҕа киэҥник Сыдьаайа диэн аатынан биллибит ытыктыыр киһибин кытта бүгүн сэһэргэһэрбин көҥүллээн. Үтүө күнүнэн. Сыдьаайа оттон эн бу чахчы оттон үҥкүү эйгэтигэр аатын-суолун киэҥник билиннэҕэ дии. Бу эйгэҕэ үлэлээбитин да ыраатта, эн тула наһаа элбэх кэрэ аҥар баар, араас саастаахтар бары уонна ону ааһан туран эн дьоҥҥо-сэргэҕэ наһаа элбэҕи кэпсиирдээххин, олоххо бэйэн ураты көрүүлээххин, ол туһунан бүгүн сырдатыаххын баҕарабын. Оттон бастатан туран бу күн сиригэр кэлбитин кытта эйиэнэ дьикти эбит. Онтон саҕалыахха. Дьэ, Мин буоллаҕына саастаах дьоҥҥо төрөөбүтүм диэххэ сөп да. Биһиги тээтэбит, аҕабыт 61 сааһыгар хаһыс эмэ ойоҕуттан арахсан баран талан-талан эдэр төрүүр кыыһы кэргэн ылар. Сүүрбэтиттэн тахалаах кыыһы ылар. Ылан бараннар кинилэр уон оҕолонноллор. Тээтэм миигин хеттон алтатыгар оҕолуур. Наһаа үчүгэй Ийэм хеттөрдон үһүгэр. Аха. Онтон буоллаҕына бу ийэм оҕолоноругар балыыһа киирдээдьи. Аны киирбитигэр арай этэллэр биир быраас этэр эбит бу эн төрүүр кэмиҥ буолбатах диэн. Аха. Тохтууһуккун диэн оҕоҥ утуйан хаалбыт диэн. Инньэ гынан ийэм төннөн хаалар. Бу тохсунньуйга. Онтон ыаддьан таарымталанан бу кулун тутарга киирэр. Ону этэллэр бу сааһаран оҕолоноругар бу бутуйбут диэн били төрүүр кэмин. Аха диэн. Онно дьэ оҕолонор оҕоломмутугар арай чахчы ааспыт эбит төрүүр кэмин диэн. Ону ийэм ийэбэр аҕалбатахтар, ону ийэм ыйытар буоллаа дьэ хайа бу оҕом тыыннаах туһуохту ханна баарый диэн аны мотурунаа оҕоҥ тыыннаах тыыннаах ол эрэн куттанаайаххын диэбиттэрин о хайдах диэбитин кини одуулуу сылдьар харахтаах маннык оссоҕор икки тиистээх уһун баттахтаах иин диэбиттэр сэ аха тыҥырахтара ириллэн олорор ата икки ый оҕо ийэ иһигэр түргэнник улааттаҕым дьибэт да утуйан хаалбыппын диэн ээ хайдах да буоллун били киһиэхэ хырыйар быһа быраҕан биэриэм этэ диэн аһаа үөрбүт оттон оннук хоо курдук төрөөбүппүн ийэбит оттон этэргэ дылы миигин таптаан биэбэйдээн уонна этэр этэ маннык диэн ол курдук оттон киһиттэн олох атын оҕо этиҥ диэн атын барытыгар иһэргээх дьону кытта элэккэй кэпсэтэн-ипсэтэн түптүргэнник хаҥырбыппын кыра эрдэхпиттэн барытын били ырыаны ыллаан үҥкүүнү үҥкүүлээн диэбит курдук били олорор хэлиэнньэм дьонун кытта доҕордоһон атастаһан ордук кырдьаҕастары кытта ордук алтыһар этим кырдьаҕас били эмээххин диэххэ сөп эбитэ дуу оннук алтыһарбын наһаа сөбүлүүр этим Ити Сунтаар. Ити Сунтаар хорото. Мин Күндэйэҕэ төрөөбүтүм биллэн турар. Күндэйэ Харыйалааҕар ыраах туохха төрөөбүппүт. Туох учаастак диэн ааттыыллар эбит аҕыйах дьиэлээх. Онно төрөөбүппүт. Төрөөбүтүм, онно олохсуйбуппут, гынан бараммыт бу аҕабыт туох буолбутугар биһиги көһөммүт, ол ийэм дойдутугар хороҕо барбыппыт. Ол хороҕо 5 сааспар тиийэбин, тиийэн бараммын 11 сааспар дылы олоробун. Инньэ гынан били бу күн сиригэр кэлэн барытын билэр, бэйэбэр иҥэринэр, алгыстанар, арчыланар сирим ол хоро. Хоробун ол иһин олох ахтабын да ахтабын билиҥҥээҥҥэ олох дойдум курдук анныгын ол биэс эрэ сыл олороорубун бу дойдубун наһаа ахтабын тоҕо диэтэххинэ бу кирэрдэхпиттэн бу туох дьоно хаастаах дьоннору бу кинилэр миигин ииппиттэрэ диибин Ийэм котокултан дайаар кэтэ. Холото суох бile хотонугар тахар мин күнү хупту бэйэминэн эрэ олорор буоллаҕым дии. Онтон Хелиньяҕа дьэ билин бэйэм бара кэлэ сылдьан игин дьүөгэлэрдээхпин хаастаах Маайа диэн, Хуоппуйа диэн биири кэпсиибин да арай. Арай Маайаҕа киирэн бастакы кылааска баран бараммын куруутун чэйдиир этим. Хэ, чэй иһэбин. Аны арай биир үтүө күн киирбитим арай Маайам сытар. Аны Майя, мин кэллим диэтим аны. Оо, оҕом мин төттөрүү аатым Настя диэн буоллаа дии. Аны оо, оҕом Настенька кэллэ, чэ киир тойум, аһаа диэтэ аны. Бүдүркоҕо аан тутааҕыттан тутуһан турар буоллаан дьону. Мин кэллим дии сатаатым аны буолан этэр. Киир тойум остуолга аһылыгыҥ бэлэм, аһаа диэтэ аны. Хох, Майя, мин барар эппин оччоҕуна диэтим һэ. Аны этэр оччоҕуна ити уум быата былааҕыны иилэн кэбиһээр эрэ диэтэ аны. Ыллым ыламатахан били ийэм котоку бастаан төрөппүттэрэ өлөн хаалбыттар. Ону бу уу кыһыл эрдэҕиттэн хэттэ хааһыгар дылы кулаахтар ииппиттэр баай дьоннор. Ону уоланы кэпсиир этэ хайдах бу кулаахтааһын кэмигэр дьонун хайаабыттарын, илдьэ барбыттарын игин хэбэнин кулаах диэн миэхэ хайдара хаалан хаалбыт хэбэни Маайа кулаах буолбут. Кулаахтары уһуох ханарга диэн бараммын тахамын харга былааҕы көмөн аспытым. Оҕо уонна түптүргэнник умнар буа. Хебилигин хайаатым оннумнан кэһэр. Икки-үс хонугунан онтон эмиэ ойон киирдэҕим дьиэбэт да билбэккэбин, өйдөөбөккө дьиэбит курдук онно киирдим, онно киирэн барам. Майя, мин кэллим диэтим. Аны Майям котоку дьахтар онно кэллэ кэлэма. Дьэ, кэл тойум дьоло хаһаҥҥытааҕар да олох күндүтүк көрүстэ. Уонна имэрийэ имэрийэ аһат таһат аһат таһат буоллан имэрийэ олорон этэр. Тайым, ааспыкка тоҕо былаахпын ити хаарга көмтүҥ диэтэн. Отинен ахпытам Дьиибинэ аны ини кымматтаар мин дьэ манна наһаа да утаппытым, уу көрдөөбүтүм, ирэй көрбүтүм диир аны. Оччоҕуна эмиигин инник кыммат буол хэп аһатаар диибин аны. Оттон аһылык баар диибин. Бу көр мөхпөтүн. Атын киһи мөҕүөн сөп этэ буоллаа дьиэ хата инник дьиикэйдиигин диэн батта дьиикэй быһыы диэн дии бу иитээһин дии билбэтинэн бу улахан урукку киһи хастаах киһи. Хэп аны Бу билиҥҥи ангылы өйдүү сылдьабын дии. Чолоҕойбор тохтото уже бу маннык буолуохтаах диэн өйдөөн кэллэҕим дии. Онтон били өссө ханыыбын ээ Маайа котоку били убу көрдөөн били муостаҕа ыһылла сылдьыбыта буолуо игин диэн да. Онтон арай хоппуйа диэн аны кэпсиибин да. Хоппуйа диэн арай. Киниэхэ куруутун кымыс иһэн ааһар этим. Бу уһуун бай бөһүөлэк хоро. Ону буоллаана били өссө фермаҕа барыаххына ыһыы хонуу туораан. Ону ол бу бөһүөлэк ортотугар оскуолабыт турар өөр ба хаамаҕын буллаа оҕо кутук ол хааман иһэн кимиэхэ кымыс иһэн аһаан кини аһаан аһаҕан дьиэбит курдук кинилэр туохтарын кыһа хаалларай бу атын киһи оҕотун да булуктаан курдук киирэн кэлэбин һэ хоп я мин кэллим диэн киирэн кэлэбин ээ оҕом көтүгү кэллэ дии дии дьэмэн кымыс иһэллэр һэ Антон биир үтүө күн киһиргэхпин баҕардым. Били ферма оҕолорум барыларын батыһыннаран киллэрдим уонна хоппуйа миэхэ кымыс биэрээччи дии киирдибит киирэмэ хоппуйа биһи кэллибит кымыс наада диэтим һэ. Оо, оҕолорум котокулар, хуох ээ, кымыс бүппүтэ диэтэ. Хайдах бүппүтэй бэһэ баар этэ дии диибин һэ. Ото бүппүтэ диир. Бар этэ бэһэ диибин аны. Хуох аһатыыта эрэ хаалбыта ээ тоокоам диир. Уонна өссө барытыгар хайыы тура хуох бүттэ барыҥ диэн кэһин хөбөтө ба. Хепте. Хуох утугун аҕалла манык чааккын аҕалла кымыстаах он этэ. Бу хонооһойгара хаалбыта диир. Ото ити баар ыппытта диин. Ото тойум хонооһой туохтан ойууртан кэлэн тугун иһэр диэтин. Хоппуйа кулаах буолбут диэн аатым Онно ээчи мин оҕолорум мууһиэхтэрэ диэт уонна бочкаттан уу маннык баһан аҕалла. Өссө бочкаттан хомуоһунан уу баһан аҕалбып. Бу хэттэгин хастаҕа хадыник токуйдаах буолуох хоһөбүт. Хэ? Ан диэтим ана хоох дьэ олох кулаах буолбут диэн аатым ана ким да испэт бардыбыт диэтим уна баран халлыбыт таҕыс оҕолор хопуйа кулаах буолбут кулаахтары иһэргэ диэтибит уонна хотоҥҥо тиийдибит тиийэн бараммыт ынахтарын таһаарыахха диэтим ону дьэ кыһын ынахтарын ферма оҕолоро ааһан иһэн ба ынахтар үөртэлээн таһаартаатыбыт курсалары ыла бырахтыбыт хотонтон олор тахпытына били оҕолор түннүгэннанан тоҕо эрэ ааспатылар таххан диэн били хоппуйа уйан таастаҕа дии дьэ хаһыыһыы буолла дьэ эрэниҥ оҕолор дии эби куоттубут тоҥу хаарынан Эми өрүтэр буолбата, баҕар хасыныгар да буолуо. Эми ойон киирдим хоппуйабар. Хоппуйам эмиэ көрүстэ дьыбырыста һыллыы-һыллыы дьэ дьукаама оҕом котоку дии-дии көрүстэ көрөн баран этэ дьэ кэл тайым кымыс баар диэтэ ыйыта да иликпинэ эмиэ иһэттэ ана итин ахтарбын тоҕо аска үүртэлээтигит диэтэ. Ото биһин ахтар быты дьаллар дьыкыһын. Эйэннэр эми хajjахтаахтар диэннээхпин биһиннэр атыттар бай ынахтаргыт бары элбэхтэр биһиннэр олох атыттар диэн. Кинилэр маннык мэммээкэ тугун кэтиэхтээхтэр игин диир. Диэн атым хэп антан ити курсалары мигин просто ыаджыбыттар игин детем. Түлэхтэр батта диибинэн. Ыаджыбыттар билахан хөтөл оны көрөбүн төбөбөр хөтөл олор оллорун курсалар котокулар. Ити көр эмиэ ити иитээһин дьыбатта. Хэп уонна хоро бу хастаах эмээхаттара оҕонньотторо диэхэ да кинилэр курутун илил сиэптэригэр хампыттаах дьар буолааччылар. Мин эмиэ ийэм эмиэ. Улуссаҕа баран иһэн биири бөтөҕүнү көрүстэҕинэ бэйэт хампыах хостаан биэрэр. Аха ити иитээһин. Наһаа үчүгэйдьи. Итинник мин ол дойду дьонуттан хаҕыллыбытым диэн билиҥҥээҥҥэ дылы олох хайдара маннык дууһабар кылаас баайдык тута сылдьабын хором дьонун. Баҕар кини били оҕолоро иһиэннэри истэллэрэ буолуо эмиэ ити уостан уоска киһиттэн били өйдөбүл эрэ хаалар буоллаа дьи. Иннигинэн ол хуопуйа, маайы син оҕолоро истэллэрэ буолуо ити эмиэ күндү буоллаа дьи. Оннук. Онтон бу культура эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Олоҕун хайдах салгыы саҕаллыбытай? Мин оскуолаҕа сылдьаммын учууталларым эмиэ наһаа үчүгэйдэр этэ. Бастакы учууталым кылааһым учуутала миигин били үҥкүлүгүн да диэн элеккэй бахайым быһылаах туу баары гыннахта бар төһө иһэбин. Күлүү да гыннахтарына киирэн биэрэбин. Хэ? Дьээбэрдэхтэринэ даҕаны бар бер. Оннук оҕо. Настенька үҥкүлүгүн да диэтэ учууталым Мария Васильевна диэн этэ. Үҥкүлэ диэтим үөрэтэбин диэтэ. Онно бэйэтэ дьиэтэригэр чэйдии чэйдии били хүҥ хоттор платогунан чэрэ бу платогу тутара манныккына гына хаамара диэтэ. Мин кирги манныккына гына хаамтым хаамтым хуй хуй аны манныккынара диэтэ. Э хуйаҕын биир курук хуйаҕын биир курук ыгаҕын игин дьиби курдук. Оннуккына кынабын үҥкүлээт үҥкүү маннык түө тылып үҥкүлээбитим. Үҥкүүнү. Платоктаах үҥкүүнү. Платоктаах үҥкүүнү ол. Хылай үҥкүлэтэллэр антыран тоҕо хал буолбаттар эбити буола тоҕо кынатыр түшүбайды хайырым эбити буола хайыреллere буола эче котук мен Настенька бүгүн үҥкүлүр болохтаах дииллere буола хеленне жона жи. Хонну күнкүлэн бу үҥкүүгэ эмиэ саҕаллыбытым ол хахтан диэххэ. Ыллыр детим. Хомустуур детим оҕо сылдьан бэйэм хомуһу баас бэйэм. Киһи ыал айы бар курдук этэ бидиэн ханаатахпына. Биһиэ хомус баар этэ, ону оонньоон таххар этим куруутун. Аха ыллыыры баҕас дьиэбэр дьолох ыллаан, уонна хыанаха эмиэ оҕо сылдьан ыллаан. Ордук үҥкүүнү хайдаарай куппар хааларбыт эбиппин. Онтон оскуолаҕа Элгээйигэ Алгыс ансамблга Августина Федоровна Клакиноваҕа дьарыктаммыт оҕо дьоллоохпун. Олох олох күндү кэмим эмиэ. Бу учууталым туоҕа билиҥээҥҥэ эмиэ олорор. Кини эппитэ, кини үөрэппитэ, үрдүк үөрэҕи бүтэрбит курдук олох. Онтон саҕаллаан, игин уонна кэлин үөрэн үөрэхтэнэн, колледж культуры үөрэммитим, артистическайга үөрэммитим игин. Онон бу бу миэнэ эбит диэммин, бу билигин кэлэммин тутан олоробун, бу үҥкүү. Аха, үҥкүүннэн мин бу киһи маннык буолар бата, бу олоххо мин туохха кэллим диэн, туох дьоҥҥо биэрэрдээхпиний? Тугу ким эрэ учуутал буолан дьону үөрэтэн, ким эрэ эмчит буолан да, мин ордук манан дьоҥҥо туһалаах эбиппин диэн батта. Онтон үҥкүүннэн, ону үҥкүүннэн мин тугунабын таха-таха үҥкүүлээн ол дьону үөрдэбин маннык ол туһа үһү диэн маннык ханыыгын. Бу кэлиҥҥи сылларга маннык ханыыбын аны туох туһалаах эбитий диэн бу чахчы бу онтон дьоннорум бу миэхэ дьарыктаммыт дьоннорум бу кинилэр эппиэттэрэ холобурун эн миэхэ маннык туһалаатыҥ эйиэхэ сылдьан маннык буоллум диэннэринэн анааран көрдөхпүнэ бу дьону бэйэм ол оҕо эрдэҕинээҕи ити туоҕум майгым сылдьар дии ол дьоҥҥо иитиллибиппинэн бу дьону инники бу сырдыкка кэрэҕэ тардары туохтаах эбиппин диэммин дьылҕалаах эбиппин бу үҥкүүннэн туһанан аха бу олоххо киһи бу этин хаанын бу бэйэм буолан эмиэ мөлтөх баҕайы доруобуйалаах оҕо төрөөбүтүм чэ туругум мөлтөх ыарыһаах ийэм баҕайыбын иккилии сыл ийэм балыыһаҕа сыппыт киһибин ыалдьан Оннук. Оннук киһи бу үҥкүүннэн бэйэм чахчы үтүөрэн сылдьабын диэн, чахчы оннук көмөлөһөр диэн чахчы дьиҥнээхтик этэн туран дьону бу дьарыктаан чахчы кинилэр эмиэ. Элбэх киһи оннооҕор били этэргэ дылы оҕоломмот кыргыттар кэлэн оҕолоннон, аһа үлэлэригэр эмиэ тупсуу барар. Ону бэйэлэрэ этэллэр, мин буолбатах, бэйэлэрэ маннык оннук тубустубут, маннык буоллубут, олоххо эрэллээх буоллубут, маннык кыайдыбыт. Били олохторугар охсуулаах да дьоннор кэлэллэр. Аһа олор кэлэннэр буоллаҕына бу олоххо тардыһыбыт күүһүрдэ дииллэр. Оннооҕор ол үөрэтэр бэрэрэ буолбаха бу биһиги хаастаах дьоннор иҥин үөрэтэбин дьүксүн. Ону үөрдэ көтүтэ бу улуустарынан иҥин сылдьабыт, концерт оҥоробут. Ону буоллаҕына бу хаастаах дьонум этэлэр, о дьэ биһиги концерпытыгар кэлиэхтэрэ дуо? О дьэ туох диэн кэлиэхтэрэй ол? Көрөн баран сөбүлүөхтэрэ дуо диэн кыбысталлар, котокулар. Ону туох да дии санаамаҥ. Эһиги итэҕэйиҥ миэхэ. Бүттэ. Уна баран барсан иһиҥ. Главное, барсан иһиҥ диибин. Итэҕэйиҥ уонна бүттэ. Хайаамаҥ диэн. Аһаа. Таххаллар дьэ концерт кэнниттэн дьэ уай наһаа да үчүгэй эбит ол киһи маннык диэтэ миэхэ чугаһаан биир киһи маннык диэтэ бу хаастаах дьоннор маннык үҥкүлүүһүт дьаллара олоххо тардыһыылара биһиги эмиэ олоруохпутун баҕарабыт диэтилэр игин диэн да оо кини курдук оруобуна мин эмиэ атаҕым ыалдьар хадара ходьоруҥ оо дьэ мин да үҥкүлүөхпүн хэбэбит батта игин диэбит курдук та хадара маннык дьоммун маннык ити ордук айыһас диэн бөлөхпүн илдьэ бардахпына кэпсээччибин биирдиилэрин ким хайдах идэлээҕин, хайдах туруктаахтарын иһин кэпсээтэхпинэ, ээ мин дьылҕам эмиэ ровно кини курдук ээ. Онон эмиэ өччөҕүнэ мин даҕаны олоххо туруулаһар эбиппин. Игин дьэн хадарыйыт өттүн. Аһаа тутуһабын быһылаах үксүн. Аһаа инньэ гынан били үөрэбин аҕай. Маннык диэччилэр ээ дьоннор. Эн бу үөрэхтээх игин үчүгэй киһи эрээригин. Отон наһаа талааннааххын. Үчүгэй байын күүһү кыргыттары талыаххын диэн. Аһаа, эдэркээн, үөрэхтээх, кыахтаах игин кыргыттары ылаһыдьыбытым ээ кэмигэр. Аһаа, түп-түргэнник ылыналлар, кырыһабайдара, талааннара үчүгэй буоллаа дьэ. Хайдах эрэ миэхэ тугум эрэ тиийбэт курдук. Тугум эрэ тиийбэт курдук буолар. Бу кыргыттар буолланна били олоххо куду анньан баран иһэр дьоннор буоллаҕа дьэ. Пока били куһаҕан үчүгэй үчүгэйи пока оҕустарбахха, токуйдаан көрбөххө олох олоруохха диэн хорсуннук аһаа баран иһэллэр. Куду анньан баран иһэллэр. Хааппат, били хайаабат саастара буолар буоллаа дьи. Иннигинэн ылары эрэ хатыыр курдук маннык хаастар кэмнэригэр оннук олорон баран иһэллэр. Эппиэт харда биэрбэт кэмнэрэ. Аһаа, онтон бу хаастаах кэмигэр токуйдуур кэмэ кэлэр буоллаҕа дьи бу эдэр хааһан хайдах аһардыбытын, тугу, тугу мүччү тутан кээспитин, билигин кэлэн туу хитиһиэхин игин ханаан хыаналыыр буолар буоллаҕа дьи олоҕун даҕаны, бу мин биэрэрбин даҕаны. Инньэ гынан маннык туоҕа үчүгэй баҕайы түмүгэ үлэҥ түмүктээх буолар һэ. Эдэрдэр бааллар билигин да суох буолбатахтар. Эдэрдэри эмиэ били олоххо кыымныыр үчүгэй буоллаачы уонна эдэр оҕолор эмиэ бу эйигин көрөннөр мин эн хааскар маннык ыдьахпын баҕарабын дииллэрэ да үчүгэй буоллаачы да уонна бу хаастаахтарбын кытта тэҥҥэ тутаттыыбын ити гастролга эм бардахпытына илдьэ сылдьаллар көрөттүүллэр бэйэ-бэйэ харыйсаллар хайдах мин кинилэри инники тута сылдьарбын көрөллөр Кинилэр эмиэ били киэн тутталлар мин дьоммунаан ытыктыырга үөрэнэллэр. Элбэх буоллаа дьэ. Оннук. Инньэ гынан ити үлэбин бу миэнэ эбит диэн олох сылдьабын. Быйыл үбүлүөйдээх сылгыт дии. Айар үлэҕэр этэ дуу эбэтэр бу үҥкүү тугунан бөлөҕүнэн этэ дуу? Бу үҥкүү оскуоланы арыйбытым диэнинэн һэ 2005 сыллаахха арыйам да дии санаабатаҕым ээ һэп уонна быйыл даҕаны номно үһүр быһыла буолан хаалбыт арай биирдэ өйдөммүтүм аха киһи оннук били олоххор улахан тургутуулары да барбытыҥ иһин ыарахаттары да көрсүбүтүҥ иһин ону ол диэбэккэҕин барар иһэр суолгуттан туораабаккаҕын били баран иһэҕин Аһа, баран иһиэххэ наада. Иһин миигин билэр дьонноруттан билэллэр буоллаа дьи. Арааһы кэччиктэри ааспыппын. Онон бу соторутааҕыта биир киһи кэрэҥэр эппитэ. Олох туппуккун ыһыктыбакка баран иһэр эбиккин. Маладьыас, көрөн үөрэбин, хайгыыбын эрэ диэн. Ол курдук 2005 сыл уонна киһи киһиттэн маннык хайанар. Өйөбүл ылар, киһи киһиттэн саҕыллар. Бу эн даҕаны бииргэ үҥкүүлээ диэҥҥэ кыттыбыппыт. Бу ханнара маннык биэриигэ ыҥыраргыт ити барыта эмиэ киһиттэн киһиттэн халҕанан барааһын буолар буолар киһи киһиэхэ көмөлөһөн аха туохха били манна үҥкүү оскуолатын арыйбыттара Шахаризада диэн дьэ онно бу хааран эрэбин кыдьан эрэбин онно барбыт киһи онно ханна үҥкүлүөхпүнүй диэн онно үөрэнэ тиийбиппэр. Хыналаах баҕайы этэ. Кыайан төлүүр кыаҕыҥ суох, бу оҕолоргун иитиэххин наада. Бэйэҕин эрэ санаабаппыллааҥ дьэ. Ол ырыттахпына хайа да хара истибит курдуктуу или ким эрэ үтүрүйбүтүн курдуктуу үөһэттэн. Бииргэ үөрэнэр кыргыттарым эн талааннаах баайыгын тута үөрэнэҕин бэйэҥ үҥкүү үөрэхтээххин билигин үөрэт чэпчэкигэ диэбиттэрэ. Ээ, хат үөрэтиэхпиний диэн көрбүтүм. Оны үөрэтэн киирэн барбытым. Онно эмиэ бу хаастаах дьоннор кэлбиттэрэ. Номнуо 62, 65 иин хаастаах дьоннор. Бастакы ити бөлөҕүм этэ. Инньэ гынаммын ол дьонноммор эмиэ махтанабын олох. Бу олохпор эмиэ үчүгэйдик көстөн кэлэннэр бу мин билиҥҥи буолар ортуохпун ол дьоннор кымнаатахтара диэмиэ. Инньэ гынаммын бу оскуолам аһаҕаламмыта диэххэ сөп. Ону ол аһаҕалаабытым даҕаны эмиэ остуоруйалаах ээ. Бу куоракка кэлиэм иннинэ оттон били Сунтаар бар клубтарынан бэйэм идэбинэн үлэлээтэҕим дьэ худрук, методист, клуб директорэ игин диэн да. Ата манна кэлэм эми культураҕа үлэ көрдөһө да көрдө. Ханна булуоххунуй хоох эйиҥки мыты сүүрдүгэр түһэрий. Ол сылдьаммын дьэ ол да буоллар алҕаһатан эптэ кэлээт даҕаны наара уохтар хорсуммун дии. Бу тыаттан иин кэлбэ хорсуммаатык дьэ наара уохтарга кэпсэтэ бардым һэ. Тиийдим театр бар диэн хадараман хыҥкаҕа оонньуурбун аһара сөбүлүүр этим. Дьон хадара киирсиэм этэ дии санааммын дьэ бу бардым. Онно барбыппар ыллылар. Аа бу 96 сылтан. Аһаа, үлэлээн киирэн бардым. Бэт үчүгэйдик уонна дьэ бэйэм монолог ин айар этим хуахха хуруйуулар хуахтар дьэ монолог олох хуаха. Аһаа, ону бэйэм айа-айабын дьэ били түүллээх настаа игин диэннээхтэрдээх этим дьэ уонна таха-таха дьоҥҥо кэпсээ да кэпсээ. Дьэ бу театрым халайааччылара Павловтар дии Матрена Степановна, Алексей Прокопьевич Эрмекинерге улахан хүдү махталым. Аһаа, артыыс буоламмын бу күөгэлдьийэ үлэлээбит кэмим буоллаҕа дии. Дьол сылдьаммын эрэй бөҕө эми түбэстим этон дьылҕа хаан билэйин тургутан көрөр дьүө. Батта үһэ таххаххам баҕарар буллаххына бу тургутуулары ааһаҕын дуһуохту диэн. Киһи кыраттан туохтаан хааларбат да холобурун бар буолар дии. Бу холобурун бүгүҥҥү күн. Хэ? Арай эмискэ баҕайы ыҥырдылар, ыҥырдыгыччы кэл биэриигэ кэлиэҥ дуо диэн. Ой, мин бүгүн гастролтан хаҥа түүн айаннаан кэлбитим. Өссө үлэбэр кэлэммин туохха хиргэ утуйаһатабын. Таҥаһым хуох, мин хатаска олоробун. Хатах буолабын. Диэтим, она кыл мүччү бу миэхэ туох түгэн биэрдилэр. Ону туһанмакка, ээ, хуох кыйан барар кыам хуох. Бу биир эрэ час, ол спиддаабаппын диэн бараммын аккастанан кэйэхпин өппө. Хуох, эбэ, чэ, токуйдуом тугу эрэ дии оҕустум дии уонна бу онтон-мантан булан кыргыттарбар эрийдим бука бары уон киһи тоҕуоруһа мунньан бу аҕаланнар таҥыннараннар бу кэлэн олоробун була дьэ ол курдук эмиэ аһаа хайдах эрэ туох тары киһи сөпкө ааһыахтаах тургутуулары ону кэпсиибин да арай уулуссаҕа биир түгэни кэпсиэххэ театрга араас буолар буоллаҕа дии массыынабыт арай биир үтүө күн адьанан хаалла Ити наара суохтарга. Наара суохтарга. Аха, ону адьанан хаалбытыгар хуоппарбыт ити суфу билиҥҥитэ таһыгар аҕалан адьанна уонна тохтоон хаалла мантан дьэ хайдары бэйэҕэ диэтэ кыйамасына барбат диэтэ. Түстүм түһэн барамын дьэ мин олох туспа ити строительный дьиэкки барыахтаахпын КТР-нагын дьиэкки ол дьиэкки баран истим маннык субупууттан биир уол таҕыста тахан баран тышан барсаҕын да миин кытта диэтэ. Ээ ханна бардахпыный бар бар диэтим. Улах арахпат. Ээ бар доҕор хайда буоллуҥ мин гастроллаан һылайан иһэбин диэтим. Оны ханна киһи итэҕэйэй бу түүн ханна киһи бу гастрол диэн тыл дьикти баҕайытык иһиллэр буоллаа ханнык артыыска биллибэт баҕайыгын да ээ ынньаҕалата сатаама ээ чоччоҕуна диэтэ даҕаны кулгаах тааска биэрдэ тооппун кытта харбыаласта. Дьэ, мин били баара хуох били хамнаспын укта сылдьабын гастроллаабы хамнаспын. Онтукабын биэримээрибин чырыылаһыы буоллум. Ону хачахпах тааһыртахпытына эмискэ баҕай бэргэһэбин хубутарданылла. Бүтэһик баар суох били күндү хаамай баай, эй хаамай үчүгэй хыналаах таҥаспын. Ылла уонна элээрдэ турда. Дьэ, мин улуссаҕойон таҕыстым кирибит масынан тохтотуом дьон арбайан хаалан баран ким итэҕэйэй баар кыыска сылдьарным туох хара түбэспит итирик чүөчэ сылдьар дьон бука бары маннык ааһа куоталлар. Хо курдук һэ. Аха, оннук буолла дьэ бу тууй диэн ача оннук аастым хасыныгар театр бар кэлэн кэпсээтим онтон кэпсээтим гынан баран. Дьоҥҥо тоҕо бэйэм туохпун хоҥнуу сылдьахпыный батта күн хассыныгар отон булуохтаан курдук сылдьарым курдук сылдьар буоллаҕым дии ону били кэмигэр били ол бииргэ үлэлиир дьоннорум эмиэ маннык диэбиттэр этэ ити кыыс хайдары ымыйалыр ду хайдах ту хадары үөрэ көтө сылдьар ээ диэн диэхтэригэр дылы һэп олоҕу оннук көрөбүн. Аһаа, төһө да ыараханнаах буолларгын, туох эбит буоллар даҕаны, бу бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэй батта, эн биһикки олорорбут наһаа үчүгэй дии. Бэһээ буолбуту тоҕо эмиэ саныы олордохпунуй, эһиэхэ биллэрэ олордохпунуй батта, бүгүҥҥү күнүнэн, бүгүҥҥү түгэнинэн олорорго кыһанабын ол иһин. Ол онно үлэлии сылдьаммын өссө Оттон били дьиэбин халаан, ити ыарахан кэмнэргэ тоҕуһуон сыллар дии. Аһаа. Ити ханна манна куоракка Манна халаабыттара да? куоракка, аһаа. Били оҕолорбун дьэ дьонум суох куоракка. Ол театрга үлэлиир баҕаттан тооһун таргы ыытаҥа биһэбин. Аһаа, ыытан баран төптөрү ылабын. Онтон манна ыалга хаалларабын, игин дьиэбит курдук сэ. Аа, ону оннук сылдьабын, онтон истиби халаан кээһэлэр бу хаччым, тойум хуохана оҕолорбар дьэ били күһүҥҥүгэ ин таҥас таптайа бөҕө турбутум игин бу дьатахпар туруох курдук буолан барыта хуох буолан хаалла биир үтүө күн. Туох да хуохана бар оҕолорум барыстай да харандааспыт хуох. Туох баар хаатыска да куһаҕан индьирийбит наскыбыт да хуох буолар дылы хасса да халаабыттара. Ону дьэ бу тугуй диэн элбэх итинник тургутууларым ити театрга үлэлии сылдьан һэ гына.